بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اتصف بالكمالات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أيد بالمعجزات، وعلى آله وصحبه الذين فعلوا الحسنات واجتنبوا المنكرات. أما بعد، فيقول المرتجي من ربه عفو الزلات وقضاء الحاجات محمد نووي بن عمر: قد طال تردد فكري في تصحيح منظومة الشيخ زين الدين بن علي بن أحمد، وهي في داخل كتابه المشهور بشعب الإيمان، المعربة المختصرة من شعب الإيمان الفارسية للعلامة السيد نور الدين الأيجي، المعربة بشعب الإيمان المعربة المختصرة من شعب الإيمان الفارسية للعلامة السيد نور الدين الأيجي، بكسر الهمزة نسبة إلى إيج بلدة بفارس، وهي البحر الكامل وأجزاؤه متفاعل 6 مرات، وعدد أبياته 26، والغالب أنها مخبونة. ثم لما انشرح صدري أردت أن أكتب عليها شرحا نافعا لي ولأبناء جنسي ممن أراد فلاحا، وزدت عليها 3 أبيات في أولها، وزاد عبد المنعم بيتا في آخرها، فصارت جملة الأبيات 30، وسميته جامع الطغيان على منظومة شعب الإيمان، وأسأل الله الكريم أن ينفع به بمنه وكرمه، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير، آمين. فقلت: ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هذه خطبة الكتاب للشيخ محمد نووي جاوي عليه رحمة الله، وهو أحد أعلام هذه البلاد من إندونيسيا، من بلاد جاوا، من الذين كثرت منهم المؤلفات وكثر النفع بها وانتشارها في الأقطار، عليه رحمة الله تبارك وتعالى. الشيخ محمد نووي جاوي على درجاته نظم هذه المنظومة، شرح هذه المنظومة التي أتحدث عنها، فابتدأ ببسم الله الرحمن الرحيم: وكل شيء قائم باسمه جل جلاله محوط بعلمه. Alhamdulillah. Al-Habib Umar menjelaskan bahwasanya Masya Allah kitab ini adalah ditulis oleh salah seorang ulama besar yang hidup yang berasal dari Pulau Jawa ini, seorang ulama besar, yakni Al-Imam Syekh Nawawi yang berasal dari Banten, yang mana beliau dalam kitab ini mensyarahkan daripada sebuah manzumah yang ditulis oleh seorang ulama besar, di mana dalam manzumah tersebut berbicara tentang ilmu daripada bagian-bagian keimanan, dan beliau menamakan kitab ini Jami' at-Tughyan, dan beliau memulai daripada kitabnya ini dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah, dan segala sesuatu yang ada di alam semesta ini berdiri dan tegak dengan izin, dengan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala. والبسملة مع كونها آية من القرآن الكريم هي ذكر ندب المؤمن إلى أن يستحضره في مختلف أفعاله وأحواله. Dan Bismillahirrahmanirrahim adalah bagian daripada Al-Quranil Karim, dan dianjurkan kepada setiap mukmin untuk melazimkannya, membacanya, mengawali daripada setiap perbuatan dan amalan-amalan dia. وكلما اجتمع فيه 3 خصال سن ابتداءه بالبسملة. Dan segala sesuatu apabila terpadukan di dalamnya 3 syarat, 3 perkara, maka disunnahkan dimulai sesuatu itu dengan Bismillahirrahmanirrahim. الأول أن يكون أمرا ذا بال أي مهم ليس من سفاسف الأمور. Yang pertama, perkara itu adalah perkara bukan perkara sepele, tetapi perkara yang cukup penting. يخرج بذي البال كل محرم لذاته ومكروه لذاته ومكان من السفاسف. Dikatakan bahwa perkara yang penting tersebut adalah bukan sesuatu yang haram pada zatnya atau makruh pada zatnya, dan juga bukan perkara yang sepele. الثاني أن لا يجعل الشارع له مبدأ آخر. Dan yang kedua syaratnya adalah syariat tidak mensunnahkan hal itu untuk dimulai dengan sesuatu selain dari basmalah. فمثل الصلاة جعل افتتاحها التكبير، ومثل خطبة الجمعة ونحوها من الخطب جعل افتتاحها بالتحميد فلا يسن البسملة فيها. Contohnya seperti sholat itu syariat menjadikan diawalinya dengan takbir. Begitu juga khutbah
dalam khutbah itu diawali, dalam khutbah Jumat itu diawali dengan tahmid, dengan ucapan hamdalah, maka tidak dianjurkan untuk dimulai dengan basmalah dalam salat ataupun khutbah. والثالث أن لا يكون ذكرا محضا أي خالصا، فالذكر المحض مثل الحمد والتسبيح والتهليل ونحوه لا يبتدى بالبسملة. Dan syarat yang ketiga bahwasanya hal tersebut, perkara itu untuk disunahkannya basmalah itu, hal itu bukanlah murni semata-mata zikir begitu saja seperti ucapan hamdalah dan juga zikir-zikir lainnya, maka itu tidak dianjurkan untuk membaca basmalah di setiap lafaz zikir itu. وتتأكد البسملة للمؤمن عند طعامه وشرابه ونومه ويقظته. Dan sangat dianjurkan membaca basmalah bagi setiap mukmin ketika dia makan, ketika dia minum, ketika dia berbaring, ketika dia berpakaian pun juga. وعند دخوله وخروجه وعند لبسه الثوب. Dan ketika dia masuk rumah, keluar rumah, memakai pakaian. وكذلك في مختلف أحواله فيتشرف ويتعزز بأن تكون شؤونه وأحواله بسم الله الخلاق البارئ الرحيم جل جلاله. Dan begitu juga di dalam setiap keadaan-keadaan yang dia lakukan, maka dia raihlah kemuliaan dan kehormatan dengan mengawali hal-hal penting tersebut dengan namanya Allah yang agung, yang mulia. يطرأ عليها حكم التحريم عند فعل الحرام فلو قصد الاستهزاء كفر والعياذ بالله تعالى. Dan basmalah itu terkadang menjadi haram ketika dia gunakan untuk melakukan perbuatan hal yang diharamkan oleh Allah. Tapi kalau dia niat untuk mengejeknya, mengolok-olok dengan basmalah tersebut saat melakukan yang haram, maka menjadi kufur. كما تكره عند المكروه لذاته. Begitu juga makruh membaca basmalah ketika melakukan sesuatu yang pada zatnya makruh. ومعنى قولهم أنها تباح عند المباحات التي لا شرف فيها أي من حيث ربط الابتداء لتلك المباحات بالبسملة، أما هي من حيث كونها ذكر فيثاب عليها مطلقا. Adapun ketika dalam hukum baca basmalah itu menjadi mubah, yakni dalam perkara-perkara yang mubah pada zatnya itu, tidak ada kaitannya untuk disunahkan membaca zikir. Adapun basmalah itu sendiri isinya adalah zikir, dia dapat pahala berzikir kepada Allah Ta'ala dengan membaca basmalah itu. ثم ذكر الحمد لله تبارك وتعالى ومعناه الثناء والمدح الذي هو لائق بجلال الحق سبحانه وتعالى. Kemudian disebutkan di sini makna hamdalah yang isinya adalah pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, pujian yang layak bagi Allah Taala. Wa huwa mustahabbun ala kulli hal. Dan hamdalah ini disunnahkan dalam setiap keadaan. Wa fi fadilatihi qala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah tamla'u al-mizan, yani anna thawabaha law jussim lamala al-mizan wa kaffatu al-mizan awsa' mimma baina as-sama' wal ard. Di dalam hadis bahwasanya ucapan hamdalah memenuhi mizan, timbangannya Allah Subhanahu wa taala. Maknanya adalah seandainya kalimat hamdalah itu memiliki fisik, maka niscaya dia akan memenuhi mizan, dan mizannya timbangan Allah taala itu lebih luas daripada langit dan bumi. Wa haqiqatul hamdi istish'ar in'amillah wa ifdaluhu annahu ma min ni'matin illa hiya minhu. Dan hakikat daripada hamdalah, memuji kepada Allah Ta'ala adalah membayangkan dan merasakan, menghayati nikmat yang dia punya semuanya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna al-'abda la yastati'u an yashkur Allah tabaraka wa ta'ala illa bi ni'matin jadidatin alayhi min Allah wa hiya tawfiquhu lisyukri, fa idhan la yumkinu أن يقوم بشكر إلا من حيث أن الله رضي منا ذلك شكرا من خلال حمده واعترافنا بالعجز عن القيام بشكره. Dan juga hakikat hamdalah tersebut adalah seorang hamba menyadari bahwasanya dia tidak akan mampu menjalankan hak bersyukur dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan dengan taufik dari Allah taala, dan taufik itu sendiri untuk bisa bersyukur kepada Allah adalah sebuah nikmat yang besar dari Allah taala, sehingga dia perlu mensyukuri atas nikmat taufik tersebut. Dan kalau sudah begitu,
dia tidak akan mampu menuntaskan kewajiban syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali apabila Allah taala ridha dan puas dengan ucapan hamdalahnya sebagai bentuk syukur kepada Allah, dan dia menyadari kalau dia tidak memiliki kemampuan untuk mencapai hakikat syukur kepada Allah taala kecuali dengan bantuan Allah. وقال اتصف بالكمالات في وصف الله تعالى أي الكمالات المطلقة بكل معنى من كل وجه بلا غاية ولا نهاية. Dan dikatakan di sini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan segala kesempurnaan dari semua segi. فله وحده الكمال المطلق. Kesempurnaan yang mutlak hanyalah milik Allah. أما الخلق فكمالاتهم نسبية. Adapun makhluk, kesempurnaan mereka itu adalah kesempurnaan yang sifatnya bukan mutlak tetapi hanya dinisbatkan kepada mereka dan pinjaman. ولكل شيء من المخلوقات كماله. Dan setiap dari makhluk-makhluknya Allah memiliki atau menampilkan daripada kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. ترجع كمالاتهم إلى الحكمة التي خلقهم الله من أجلها وبلوغهم الغاية فيها. Sehingga kesempurnaan daripada makhluk-makhluk tersebut merujuk kepada kehebatan Allah di dalam menata makhluknya dengan hikmahnya. وأعظم الكمالات بالنسبة للمخلوقات كمالات العقلاء وهم الإنس والجن والملائكة. Dan para makhluk-makhluk dan ciptaan Allah Ta'ala, kesempurnaan bagi makhluk tersebut adalah bagi mereka orang-orang yang berakal, manusia-manusia yang berakal, makhluk-makhluk yang diberikan akal dari para manusia, para nabi-nabi dan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. لأنها تتصل بأنواع من المعارف الخاصة بالله تبارك وتعالى التي لا تكون في بقية الكائنات. Sebab mereka memiliki keistimewaan dibandingkan makhluk-makhluk yang lain karena hubungan yang istimewa dengan Allah Subhanahu wa taala dan pengenalan. وكذلك اتصاف هذه الكائنات بأخلاق الحق جل جلاله وتعالى في علاه من خلال اتباعهم لأخلاق الأنبياء صلوات الله عليهم. Begitu juga ketika makhluk-makhluk ini bersifat dengan perangai-perangainya Allah Subhanahu wa taala dan perangai-perangai yang dimuliakan oleh Allah taala seperti perangainya para nabi-nabi dan para rasul utusan Allah. Wa kamalat al-muqarrabin was-siddiqin min al-insi wal-jin fawqaha kamalat al-malaika wa kamalat an-nabiyyin salawatullah alaihim. Dan juga kesempurnaan yang Allah Ta'ala pinjamkan kepada para wali-wali yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari para begitu juga para malaikat, dan kesempurnaan yang dimiliki oleh para nabi-nabi juga. Wa kamalatun nabiyyin salawatullah wa salamu alaihim tarji'u ila samaiha wa hiya kamalatu ulil azmi minar rusul. Dan kesempurnaan yang dimiliki oleh para nabi-nabi itu dikarenakan mereka mendengar dan menerima dari Allah Subhanahu wa taala dan kembali berporos kepada 5 dari para nabi-nabi yang agung ulul azmi minar rusul. Wa ulul azmi minar rusul tarji' kamalatuhum ila samaihim wa hiya kamalatun nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kesempurnaan para nabi-nabi ulul azmi minar rusul itu merujuk, kesempurnaan mereka kembali merujuk dan bermuara kepada kesempurnaannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal kamalul khalqi dzirwatuhu wa a'lahu 'inda Muhammad bin Abdullah. Kesempurnaan yang ada pada makhluk puncaknya kembali kepada kesempurnaan yang ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكمالاته بذلك لا تتناهى ولم يزل الحق تبارك وتعالى يرقيه ويعليه. Dan kesempurnaan Rasulullah SAW tidak berakhir dan senantiasa Allah Subhanahu wa taala menambahkan kesempurnaan bagi Nabi Muhammad tiap saat dan tiap waktu. وبذلك يقول سيدنا الحبيب علي بن محمد الحبشي صاحب الحولية في صلاته على النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما دام تلقيه منك وترقيه إليك وإقبالك عليه وإقباله عليك.
Sehingga Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang kita peringati haulnya pada musim ini, beliau ketika di dalam bersalawat kepada Nabi Muhammad, beliau bilang selama Rasul sallallahu alaihi wasallam menimpa curahan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa menghadap dan mencapai kedekatan kepada Allah taala dan selalu meraih hal tersebut dari Allah. Wa qala fi ba'd siyaghihi في وصف النبي محمد جامع الكمالات الإنسانية. Dalam sirah salawat beliau yang lain mensifatkan Nabi Muhammad sebagai orang yang memadukan kesempurnaan yang ada pada ras manusia. والكمال الخلقي كله متفرع من كمالاته عليه الصلاة والسلام. Dan semua kesempurnaan yang ada di alam semesta bagi makhluk-makhluknya Allah berporos dan bermuara kepada kesempurnaan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Muhammad. فنسأل الحق تعالى أن ينظر إلينا وأن يكمل نقصنا ببركة الكمل من عباده. Dan kita berharap agar Allah Ta'ala menatap kita dengan pandangan rahmatnya. Dengan pandangan itu Allah memberikan kesempurnaan dalam hal-hal yang kurang pada diri kita disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وببركة سيدهم خير البريات صلى الله عليه وسلم. Dengan berkat orang-orang yang diberikan kesempurnaan dan berkat Nabi Muhammad, makhluk yang paling sempurna di alam semesta. Alhamdulillahilladzi qad sayyara imanan syakhsin dha syu'ab fatutammam ay unsi'u iqrari bilhamdilillah mu'taqidan anna kulla sana'an lillah wal muradu bihadzal bait anna a'mal iman dhawata ajza'i wa khisal wa hiya allati tazidu a'mal al-insan bil ityani biha wa tanqusu bi tarki syai'in minha wa amma aslul iman alladhi huwa at-tasdiqu fala yanqusu li annahu law naqasa lakana syakkan ولا يصح الإيمان مع الشك فقولي شعب بضم الشين وفتح العين وسكون الباء للوزن جمع شعبة بسكون العين وقولي فتضمموا فيه ضمير راجع للشعب هذه بيوت من كتاب الكوشاني من قال بعد صلاتنا ونسلم لمحمد ولا إله ولآله وصحابتي ما درس شمس في السماء وأنجم التعريف بأصل صاحب الرسالة هذه الرسالة أبيات مأخوذة من كتاب الشيخ زين الدين بن علي بن أحمد الشافعي الكوشني الفناني المليباري ولذلك كان عدد ما في الأبيات مثل ما في النشر فقولي الكوشني بضم الكاف وسكون الواو وقصر الشين والنون أي أن صاحب هذه الرسالة ولد في كسن ولد في كسن من مدن مليبار بعد طلوع الشمس من يوم الخميس 12 من شهر شعبان سنة 72 و800 ونقله عمه القاضي زين الدين بن أحمد إلى فنان وهو صغير وله مصنفات كثيرة كهداية الأذكياء وتحفة الأحياء وإرشاد القاصدين في اختصار منهاج العابدين للغزالي وقول من قال عطف بيان ومقول القول هو الأبيات التي بعد ذكر الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والمراد بقولي بعد صلاتنا ونسلم إنشاء الصلاة والسلام على من ذكر قال النبي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم، بهذا ابتدأ في المنظومة التي يشرحها الذي ابتدأت أيضا بالحمد لله تبارك وتعالى وذكر أنه صير إيمان الشخص أي إيمان كل شخص يؤمن بالله من المؤمنين ذا شعبين فتتمم تلك الشعب بمعنى أنه له أعمال ووجهات متعددات تتفرع عن أصل الإيمان وحقيقة الإيمان. Beliau memulai daripada kitabnya ini dengan menyebutkan daripada manzumah itu pujian kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan keimanan seorang manusia itu memiliki daripada bagian-bagian cabang-cabang dan mana cabang-cabang itu dapat disempurnakan dan cabang-cabangnya itu adalah dengan amalan-amalan dan perbuatan dan sifat-sifat.
وأصل التصديق هو بداية الإيمان ثم تكون بعد ذلك الزيادة. Asal muasal kepercayaan akan sesuatu itu adalah asal dan cikal bakal dari keimanan, dan itu kemudian akan bertambah seiring berjalannya orang tersebut. من غير ريب أن الشك ليس من الإيمان في شيء ولكن الجزم بالتصديق هو بداية الإيمان. Tidak diragukan, keraguan itu enggak ada bukanlah keimanan sama sekali. Akan tetapi ketika seseorang percaya akan suatu hal dan dengan kepercayaan yang mantap, maka itu adalah cikal bakal dan awal dari jenjang keimanan. وهذا الجزم بالإيمان من غير شك أنه يكون في حال أقوى من حال آخر. Dan kemapanan di dalam kepercayaan dan keimanan ini itu merupakan awal daripada segala kebaikan dan hal-hal baik selanjutnya. ومثاله كمن علم أن فلان بن فلان موجود الآن وسط مسجد الرياض هذا. Contohnya ketika seseorang dia mengetahui di dalam hatinya bahwasanya fulan berada di dalam masjid Riyadh seperti saat ini. فإن اكتسب هذا التصديق من خلال إخبار موثوق بهم أمنا عنده أخبروه منهم عدد حصل الجزم بالتصديق. Ketika dia dengar berita fulan ada di dalam masjid, kemudian kalau berita ini dia dapat dari beberapa orang yang terpercaya menyampaikan kepada dia semuanya dengan berita mengatakan fulan ada di dalam masjid, maka dia makin mantap lagi kepercayaannya. لكنه إذا سمع صوته من وهو خارج المسجد والرجل داخل المسجد ازداد تصديقه ويقينه. Namun kalau dia mendengar suara fulan itu yang berada di dalam masjid kedengaran sampai keluar, saya dengar suaranya, maka makin yakin lagi, makin percaya lagi, makin kuat keimanannya. فإذا أقبل على المسجد ودخل وشاهده بعينيه كان تصديقه أقوى. Apabila dia datang, dia masuk ke dalam masjid dan dia melihat dengan mata kepalanya, oh ya betul lagi duduk itu suaranya dia, makin kuat lagi imannya. فإذا جلس معه وصافحه وتحدث معه بلغ قوة في التصديق أقوى مما سبق. Apabila dia mendekat, dia menyalami, kemudian dia berbicara, bercakap-cakap, maka itu dia makin yakin, makin kuat kepercayaannya dan menghilangkan segala keraguan dari dalam hatinya. ومن هنا جاء ما ورد من أن الإيمان يزيد وينقص. Nah, dari sinilah dikatakan bahwasanya keimanan itu bisa bertambah dan juga bisa berkurang. فهو كما ذكر الشيخ لا أصل التصديق. Sebagaimana disebutkan oleh Syekh, yang berkurang dan bertambah itu, yang bisa bertambah dan berkurang itu bukan asal daripada kepercayaan itu sendiri. فإن الشك ليس من الإيمان في شيء. Sebab keraguan akan sesuatu itu enggak ada sama sekali, bukan bagian dari keimanan. ولكن الجزم بالتصديق يختلف من واحد لآخر. Akan tetapi mantapnya kepercayaan akan sesuatu itu beda antara hal ini dimiliki oleh seseorang dan orang lain, berbeda-beda. ومن هنا جاء اسم اليقين لقوة الإيمان ورسوخه وثباته. Dan dari sini ada yang namanya yakin yang menunjukkan kemapanan kepercayaan yang ada di dalam hati seseorang ketika meresap dan kuat kepercayaan itu. ومع ذلك فاليقين ثلاث مراتب. Dan bersama itu semua, yakin itu ada 3 peringkat. وفي كل مرتبة درجات متفاوتة. Setiap peringkat itu juga memiliki daripada tingkatan-tingkatan yang berbeda-beda yang ada di dalam setiap peringkat. فأولها علم اليقين. Tingkatan yang pertama, bagian pertama adalah ilmu yakin. وثانيها عين اليقين. Yang kedua ainul yakin. وثالثها حق اليقين. Dan yang ketiga adalah hakul yakin. خواص المؤمنين من الأولياء والصالحين في عين اليقين. Para mukminin yang memiliki keistimewaan dari para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, mereka berada di dalam peringkat ainul yakin. وخواص هؤلاء الأولياء وكبارهم في حق اليقين. Dan di antara wali-wali yang lebih istimewa lagi, mereka mencapai hakul yakin. وللأنبياء في درجة حق اليقين المراتب العلى صلوات الله عليهم. Dan para nabi-nabi mereka berada di puncak peringkat yang tertinggi dari hakul yakin.
قال سيدنا الإمام الحداد في بيان السلوك الصحيح في المشي إلى الله والسير إلى الله: والزم كتاب الله واتبع سنة واقتد هداك الله بالأسلاف. Berkata Imam Abdullah bin Al-Haddad di dalam menjelaskan bagaimana proses dan perjalanan seseorang dalam mendekat kepada Allah, lazimkan kitabnya Allah dan ikuti sunnahnya Rasulullah dan teladani para salafus saleh. ثم وصفهم بقول أهل اليقين. Kemudian beliau mensifatkan tentang mereka para salafus saleh yang merupakan para ahli yaqin. لعينه ولحقه وصلوا. Mereka orang-orang yang telah mencapai peringkat ainul yaqin dan kepada haqqul yaqin pun juga mereka sampai. وثم جواهر الأصداف. Dan disitulah mereka menemukan permata-permata yang tak ternilai dalam peringkat itu. وقال راح اليقين أعز مشروب لنا. Beliau mengatakan minuman yaqin adalah minuman yang paling agung bagi hati manusia. ومن مقاصد المجامع في هذا الحول أن يتحصل المؤمن على اليقين علما وعينا وحقا لأهله. Dan di antara maksud dan niat yang paling tinggi di dalam hadir haul ini, bahwasanya yang hadir dia pasang niat untuk mencapai derajat daripada ainul yaqin dan haqqul yaqin tersebut dia raih di tempat ini. فالله يوفر حظنا من هذه المواهب. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita bagian yang besar dari martabat-martabat yang agung ini. محمد زين العابدين. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum. Qala an-nadim imanuna bid'un wa 'ainun wa syu'bun yastakmiluna ahduha fadin ya'dumu syarul mu'allifu bi yana syu'bil iman murattaban faqala annal hisal murtafi'atun anil iman sab'una kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu bid'un wa sab'una syub'atun fadluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatul adna 'anil tariq wal haya'u syu'bah minal iman rawahul muhaddisun. Wa qawlu an-nadimu imanuna ay furu'ul imanuna qawluhu bid'i bi kasril ba' wa fatiha wa ma'naha indal khalil sawa huwa al-muradu huna wa qawlu 'ainun wa ma'na sab'una li anna al-'aina bi sab'ina kama anna al-hamzata bi wahid wal ya' wal masna tahda bi 'ashrah wal qaf bi mi'ah wal ghaira al mu'jama bil alif wa qawli syu'ban mansubun ala tamyiz wa qawli istigmaluha bi nunit taukid al khafiyah wa sin al adi aw lit talabi wa huwa fi'lul mudhari wa fa'il qawlu ahlul fadli bi hadfi tanwin lil wazni wal ma'na an al fudula ya'duna hadasa wa sa'al mu'milatan li nafsi li annahu yaslihu biha umur dunya wa yusnu biha umur al akhirah wa yatlibuna kama laha kama qala an-nazim. Amin bi rabbika wal malaikati wa kutubun wal anbiya bi yaumi yafnal alim. Dzakara an-nadim fi hadzal bait khamsu syu'bah. رضي الله تعالى عنه يقول إيماننا بضع وعين شعبة. العين من الحروف الهجاء التي رقمها في حساب الجمل 70 والبضع ما بين 3 إلى 9 وهو عند الخليل 7. فالبضع كما قال تعالى في بضع سنين يعني ما بين 3 إلى 9 فكانت بعد 8 سنين غلبت الروم فارس كما قال تعالى غلبت الروم فإنهم بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين والبضع ما بين 3 إلى 9 وعند الخليل هو 7. إذن فالعين معناها ب70 لأن بحروف أبجد هو حطي كلمة صعفص يأتي لكل حرف رقم فأولها الألف ب1 وهكذا فإذا وصلنا إلى العين وصلناها وجدناها 70 وقبلها 70. بضع وعين أي بضع و70 شعبة جاء فيها الأحاديث متعددة من الإيمان بضع و70 شعبة أفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياة شعبة من الإيمان. Dijelaskan di dalam manzumah ini bahwasanya keimanan itu adalah 70 sekian cabang, 70 sekian ranting, 70 sekian bagian.
dan itu adalah penghitungannya itu daripada hisabul jumal kalimat ain itu atau apabila dijumlahkan jumlahnya menjadi 70, dan juga kalimat bid'a sekian itu biasanya bid'a itu dari angka 3, mulai dari 3 sampai 9, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala ketika menyatakan ghulibatur rum, ketika ditaklukkan Romawi itu fi bid'a sinin, di dalam sekian tahun, itu antara 3 sampai 9, ternyata dalam 8 tahun mereka berhasil ditaklukkan dan dikalahkan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Nah, disebutkan di dalam hadis bahwasanya keimanan itu adalah 70 sekian cabang, 70 sekian bagian, dan yang paling bawah, yang paling tinggi daripada keimanan itu adalah kalimat la ilaha illallah, dan yang paling bagian bawahnya adalah menyingkirkan gangguan dari jalanan, dan sifat malu adalah bagian daripada keimanan. وإن كانت الشعب كلها متفرعة عن لا إله إلا الله فلا إله إلا الله أعلاها وأفضلها وفيها غايات المعاني في الإيمان وعلم اليقين وعين اليقين وحق اليقين. Walaupun semua bagian-bagian keimanan, nilai-nilai keimanan semuanya bersumber, enggak lepas daripada kalimat dan zikir la ilaha illallah, yang mana semua poros keyakinan semuanya bersumber dari itu semuanya, akan tetapi pun juga bahwasanya ada juga hal-hal bagian-bagian yang lain daripada cabang-cabang keimanan di bawah kalimat la ilaha illallah tersebut. وكان كثير من الصالحين يحب إذا مر في الطريق فوجد أذى يميطه ويقول مع إماطته لا إله إلا الله جمعا بين أعلى شعب الإيمان وأدناها. Sehingga sebagian kaum salihin ketika mereka melihat ada gangguan atau sampah atau kotoran atau gangguan di jalanan, maka dia menyingkirkan dan mengangkatnya. Saat mengangkatnya mereka juga suka saat mengangkatnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah, agar di saat yang sama memadukan daripada peringkat iman yang paling tinggi dan peringkat iman yang paling rendah dalam suatu perbuatan. وبذلك نعلم أن شريعة الله دعت المؤمن إلى أن يكون من المميطين للأذى عن الطرق والمصفين للطرق والمنظفين لها. Sehingga perlu kita ketahui bahwasanya syariatnya Allah Subhanahu wa taala bagaimana mengajarkan kepada mukmin itu untuk menyingkirkan gangguan dari jalanan, hal-hal yang membahayakan, bahkan juga kotoran, menjaga kebersihan yang ada di jalanan mereka itu tercakup di dalam bagian dari syariatnya Allah Subhanahu wa taala. فإذا كان إماطة الأذى عن الطريق من شعب الإيمان فمفهوم أن وضع الأذى في الطريق مما لا يتناسب مع الإيمان. Apabila menyingkirkan gangguan dan sampah dan kotoran dari jalanan itu adalah bagian nilai-nilai keimanan, maka kalau dia buang sampah sembarangan, taruh gangguan sembarangan di jalanan, itu enggak sesuai dengan nilai-nilai keimanan. Muhammad Khalil bin Nawal radhiyallahu ankum. Amin. كما قال الناظم آمن بربك والملائكة والكتب والأنبياء وبيوم يفنى العالم. ذكر الناظم في هذا البيت 5 شعب. الشعبة الأولى الإيمان بالله. الإيمان بالله هو أن نؤمن بأن الله تعالى واحد لا شريك له، فرد لا مثل له، صمد لا ند له، أزلي قائم أبدي دائم، لا أول لوجوده ولا آخر لأبديته، قيوم لا يفنيه الأبد ولا يغيره الأمد، بل هو الأول والآخر والظاهر والباطن، منزه عن الجسمية ليس كمثله شيء. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. وحديث أبي هريرة رضي الله عنه أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله فقد عصب مني نفسه وماله إلا بحقه وحسابه على الله. حسابه على الله تعالى جل جلاله وتعالى في علاه. الشعبة الأولى في الإيمان أصل الإيمان وأساسه وهو الإيمان بالله، ومعناه التصديق بأن الله تعالى موجود وأنه واحد لا شريك له. Asal daripada keimanan adalah kepercayaan
iman kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah taala ada, tiada sekutu baginya. تنزه عن الندية والمثلية فليس كمثله شيء. Maha suci Allah taala dari permisalan dan persamaan dengan apapun dari makhluk-makhluknya. هو الأول فلا ابتداء لوجوده. Allah maha pertama, tiada awal dan tiada permulaan bagi keberadaannya Allah. وهو الآخر فلا انتهاء لأبديته. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki akhir dan penghabisan bagi keabadiannya. منزه عن الجسمية وتوابعها وكل ما يخطر في البال. Maha suci Allah Subhanahu wa taala dari fisik dan segala hal yang terlintas di dalam benak manusia. Maha suci Allah taala dari fikiran dan hayalan dan bayangan-bayangan itu. فليس يشابهه شيء من الخلق ولا يشابهه شيئا من الخلق. Tidak ada apapun yang bisa menyamai atau bahkan mirip dengan Allah Subhanahu wa taala dari makhluk-makhluknya. Tiada persamaan dengan Allah taala. وكل ما خطر ببالك فهو من جملة الخلق. Dan segala hal yang terlintas, yang terkhayal di dalam benakmu tentang Allah, nah itu bagian dari makhluk, dan Allah taala beda dengan makhluk. وهو ليس كمثله شيء. Allah taala tidak sama dengan apapun juga. ولم يكن له كفوا أحد. Dan tidak ada yang sebanding dengannya. فالله يرزقنا كمال الإيمان والتقديس والتنزيه له سبحانه وتعالى ويزيدنا إيمانا في كل يوم في كل لمحة وفي كل نفس. Semoga Allah taala menganugerahkan kita kesempurnaan iman dan ditambahkan kekuatan iman tersebut bagi kita di dalam setiap hari, di dalam setiap saat, di dalam setiap nafas. محمد خليل النووي قرأ أحمد بن كفابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الشعبة الثمانية الإيمان بالملائكة وذلك بأن تصدقوا بوجودهم بأن تصدقوا بوجودهم وبأنهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وهم أجسام لطيفة ذوات أرواح جعل الله لهم قوة على التشكل بأشكال مختلفة حسنة قال الله أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ولحديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في الصحيحين في سؤال جبرائيل Al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. Asy'ubatu ats-tsalitsah al-imanu bil kutub wa dzalika bi an tusaddiqa bi anna ma anzalallahu ala anbiya'ihi minal kutubi wahyun minallahi mustamilun ala ahkamihi wa akhbarihi. Qala ta'ala يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. سبحانه عز وجل ذكر لنا الشعبة الثانية الإيمان بسادتنا الملائكة صلوات الله وسلامه على نبينا وعليهم أجمعين. والملائكة هم الأجسام النورانية التي خلقهم الله من النور لا يأكلون ولا يشربون ولا ينامون ولا يتناكحون ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Disebutkan di sini adalah bagian kedua, hal kedua daripada keimanan dengan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka adalah jasad-jasad yang terbuat dari cahaya. Allah taala ciptakan mereka dari cahaya, mereka tidak makan, mereka tidak minum, mereka tidak menikah, dan mereka melaksanakan segala perintah Allah dan tidak melanggar apapun yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka juga enggak tidur dari para malaikat-malaikat tersebut, dan mereka bisa berbentuk-bentuk dengan bentuk-bentuk yang indah. Wahum aktsar khalqillahi adada. Dan malaikat adalah makhluk Allah yang paling banyak jumlahnya. Wahum ala maratib wa muwazzafuna biwadhaif. Dan mereka itu pun juga memiliki martabat dan peringkat yang berbeda-beda, kedudukan yang beda-beda satu sama lain, dan memiliki tugas-tugas yang beragam. فأعلاهم ما يقال لهم الكروبيون
ومنهم العشرة الذين أمرنا بمعرفة أسمائهم. Di antara mereka yang paling tinggi malaikat-malaikatnya Allah yang dikenal dengan para karubiyun, dan begitu juga malaikat-malaikat yang 10 yang wajib kita kenal nama-nama mereka secara mendetail. جبريل أمين الوحي Jibril yang dipercayakan untuk menyampaikan wahyu, وميكائيل الموكل بالأرزاق والأمطار dan malaikat Mikail yang dipercayakan untuk mengatur rizki dan hujan. وإسرافيل الموكل بالنفخ في الصور Begitu juga Israfil yang diperintahkan untuk meniup di sangkakala, وعزرائيل الموكل بقبض الأرواح dan malaikat Israel untuk mencabut nyawa. منكر ونكير الموكلان بسؤال الميت في قبره. Munkar dan Nakir yang diperintahkan untuk menginterogasi mayit dalam kuburnya. ورقيب وعتيد الموكلان بكتابة الحسنات والسيئات. Ragib dan Atid yang diperintahkan untuk mencatat dan mendata kebaikan dan keburukan yang dilakukan setiap manusia. ومالك خازن النار. Malaikat Malik penjaga neraka, ورضوان خازن الجنة. malaikat Ridwan penjaga surga. ومنهم حملة العرش. Di antara para malaikat yang mulia adalah pemikul-pemikul arsy-Nya Allah. وهم أربعة يضاف إليهم يوم القيامة 4 آخرين فيكونون 8. Dan mereka, jumlah mereka pemikul arsy malaikat itu ada 4, dan kelak hari kiamat ditambahkan 4 untuk membantu mereka. Mereka jumlahnya adalah 8 totalnya di hari kiamat. ومنهم من هم حول العرش. Di antara para malaikat yang berkeliling di sekeliling arsy-Nya Allah. ومنهم ملائكة الحجب بين العرش وبين سدرة المنتهى. Ada lagi malaikat yang penjaga hijab antara arsy dan Sidratil Muntaha. ومنهم ملائكة سدرة المنتهى وملائكة البيت المعمور. Ada lagi malaikat yang bertugas di Sidratil Muntaha, ada lagi yang di Baitul Ma'mur. ومنهم خزان السماوات السبع. Ada lagi malaikat yang bertugas menjaga di setiap langit-langit yang 7. ومنهم السيارة الذين أمرهم الله أن يكونوا في الأرض يحضرون مجالس الذكر. Ada lagi malaikat yang tugasnya berpatroli di muka bumi mencari majelis-majelis zikir dan menghadirinya. ومنهم الحفظة وهم لكل إنسان 10 في Ada lagi- الليل و10 في النهار. Ada lagi malaikat pencatat, pendata, yang mereka itu setiap manusia didampingi 10 malaikat di siang hari, 10 malaikat di malam hari. ومنهم الملهمون للخير الموكلين بالناس لينصحوهم ويرشدوهم إلى الخير في خواطرهم. Ada lagi malaikat yang tugasnya itu mengilhamkan kepada orang-orang dengan kebaikan, membisikkan di dalam hati benak mereka hal-hal yang baik. في مقابلة الشياطين الذين يوحون إلى الناس الشر في خواطرهم. Sebagai tandingan daripada setan-setan yang berbisik di benak manusia untuk ngajak kepada keburukan. آمنا بملائكة الله. Dan kita beriman dengan semua malaikat-malaikatnya Allah. ثم ذكر الإيمان بالكتب وهي ما أوحاه الله إلى الأنبياء وأنزله عليهم من الكتب صلوات الله وسلامه عليهم وهي كثيرة وإنما أمرنا بمعرفة أسماء 4. Dan kemudian keimanan dengan kitab-kitabnya Allah Ta'ala, dan itu adalah wahyu yang Allah Ta'ala wahyukan kepada para nabi-nabinya, dan kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepada mereka, dan itu jumlahnya sangat banyak. Dan kita diwajibkan untuk beriman secara mendetail akan 4 dari hal Injil untuk Nabi Isa, والقرآن الذي أنزل على سيدنا محمد صلى الله عليه dan وسلم. Al-Quran yang Allah Ta'ala wahyukan turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكل ما في هذه الكتب حق وصدق من الله تعالى. Semua kitab-kitab ini adalah benar dan semuanya sungguh-sungguh dari Allah Ta'ala. وإنما أتباع الأنبياء حرفوا وبدلوا وغيروا فيها فنحن نؤمن بما أنزل الله وكل ما حرفوه مما وغيروه ليس من الكتاب في شيء. Dan kita beriman dengan semua kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semuanya itu murni wahyu dari Allah Ta'ala. Namun para pengikut daripada nabi-nabi tersebut itu merubah dan memalsukan banyak hal daripada kitab-kitab suci tersebut, dan pemalsuan itu bukan bagian dari wahyunya Allah Ta'ala, dan kita beriman hanya dengan wahyunya Allah Ta'ala akan kitab-kitab tersebut. وجميع أسرار الكتب المنزلة وأنوارها مجموعة في القرآن الكريم.
dan semua asrar rahasia-rahasia yang ada di dalam kitab-kitab yang diturunkan dan diwahyukan oleh Allah Ta'ala kepada para nabi-nabi dan rasul terpadukan di dalam kitab Al-Quranil Karim. Muhammad Musta'in radhiyallahu anhum. Asy-syu'batu rabi'atu al-imanu bi anbiya'ihi wa dzalika bi an tu'mina bi annal anbiya'a shadiquna fima akhbaru bihi 'anillahi ta'ala wa anna minhum mimman arsalahum ilal khalqi li hidayatihim wa takmil ma'ashihim wa ma'adihim wa ayyadahum bil mu'jizati ad-dalati 'ala sidqi Adam alaihi salam khatimhum nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nabi yang pertama, rasul yang pertama adalah Sayyidina Adam dan ditutup dengan nabi yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكلهم من الناس رجال يصطفيهم الله تبارك وتعالى ويأتمنهم على تبليغ عباده وإرشادهم. Semua nabi-nabi adalah gender mereka adalah kaum laki-laki yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan hidayat dan bimbingan kepada umat. والواجب معرفة أسمائهم منهم 25 وهم المذكورون في القرآن الكريم. Dan yang wajib kita kenal mereka secara mendetail nama-namanya adalah 25 orang para nabi dan rasul itu yang disebutkan di dalam Al-Qur'anil Karim. وكلهم أخذ عليهم العهد والميثاق أن يؤمنوا بالنبي محمد لو بعث في وقت أي أحد منهم. Semuanya mereka diambil janji setia dan kesepakatan untuk wajib beriman kepada Nabi Muhammad andaikan Nabi Muhammad diutus di masa mereka dan datang. وأخذوا العهود على أممهم أن يؤمنوا بالنبي محمد إذا بعث. Dan setiap nabi-nabi itu mengambil janji setia dari umat mereka yang beriman agar mereka beriman kepada Nabi Muhammad apabila Nabi Muhammad datang. وكلهم جمعت أرواحهم في ليلة الإسراء والمعراج في بيت المقدس وصلى بهم نبينا صلى الله عليه وسلم. Semuanya para nabi dan rasul itu dipadukan, dikumpulkan arwah mereka di malam Isra wal Mi'raj di Baitul Maqdis dan mereka bermakmum kepada salatnya Nabi Muhammad. وكلهم يجتمعون تحت لواء الحمد في القيامة الذي يحمله نبينا محمد صلى الله عليه Dan وسلم. kelak mereka semuanya akan berkumpul di bawah panji Al-Hamd, bendera Al-Hamd yang dipegang oleh Rasulullah esok di hari kiamat. الله يجمعنا بهم في ذلك المقام. Semoga Allah Ta'ala kumpulkan kita bersama mereka di dalam tempat yang mulia itu. فإن من لم يستظل بظل لواء الحمد لم يدخل الجنة. Sebab orang yang tidak berpayung di bawah bendera panji Al-Hamd hari kiamat berarti dia enggak masuk surga. قال نبينا ولواء الحمد بيدي يوم القيامة. Nabi Muhammad berkata, panji Al-Hamd berada di genggamanku esok hari kiamat. آدم فمن دونه تحت لوائي. Adam dan nabi-nabi keturunannya para wali-walimu, kumpulkan kami semuanya di bawah panjinya Nabi Muhammad di hari kiamat ya Rabbal Alamin. ثبتنا الله على الدرب وسقانا من أحلى شرب وأصلح لنا كل قالب وقلب واجعله من أبرك الأيام علينا وعليكم على الأمة المحمدية وما يجعل في حوليات المحبوبين والمقربين من عباده يجمعوا لنا في حولنا في يومنا هذا ويزيدنا من إفضاله ويجزيل نوال مهول افتح أبواب الفرج المسلمين وغياث المسلمين وصلاح المسلمين وجمع شمل المسلمين ودفع الأذى عن المسلمين وإغاثة الملهوفين والمكروبين والمظلومين منهم أجمعين تحويل الأحوال لأحسنها وحفظ صلاح أحوال إندونيسيا والمسلمين فيها والمسلمين في المشارق والمغارب ودفع جميع المصائب والنوائب وتحويل الأحوال المسلمين إلى خير حال والختم بالحسنى وراض عنا. لحضرة النبي اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه. الفاتحة. اللهم صل وسلم. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على اللظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر
ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش صحبي والحمد للإله في البدء والتناهي.